Rohingya Dream Channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Amin Arkani, onora sódde Rohingya Dream. Hoikkán añí onorar muntún Al Jazeerar post ainní, Al Jazeerar report ainní, zin onorare buzái donnán zoruri. Hókkolor age age hoóidde bái, añí bicí ocántir news, bicí afsus lage endilla news. Tarforó video bec manúic foijjonto fúinto sádde, ítara foijjonto no foóñser. Toi onorare ekkán totaza news onorare hoibálla buli kucíc gorír, ar onora fúniyóre onorattúno ocánti laibo, añáttu zendilla lager héndilla musolman hísabe. Toi onora ekká gorí share goríba báiyain. Hókkolor agottún añí yián, onorare Al Jazeerar ekkán report onorare añí zanair. Yiánor mazé 10 tarík óite 17 tarík, mani soledde macór 10 tarík óite 17 tarík, añctho dinor mazé, no buzó, añctho dinor mazé hodún manúic Israile mari félaiye hoódde, Folostini manúic mari félaiye hoódde. Ei yiánor fura detail report Al Jazeerar report mutabek, no buzó? Onora screenor mazé dehór, 192 zon Gazar mazé manúic mari félaiye, Israile zulum goijjé, mari félaiye, Gazar mazé cóhid ói giyé, no buzó? Yar badottún ziyán West Bank hoór, Jerusalem, yiánor mazé 17 zon manúic mara giyé Israilor zulumot. Kintu Israilor mazé muthé 10 zon bái moijjé dé, mani Yuhudi 10 zon bái moijjé dé muthé. Gazar mazé 1235 zon, 1235 zon manúic gáyel óiye, kintu ziyán West Bank buli hoór, ziyánor mazé Masjidul Aqsa asé, ei elaka yiánor mazé 4273 zon manúic gáyel óiye, 17 zon moijjé, 4273 zon manúic gáyel óiye. Israilor mazé yó turamura gáyel óiye, zere Israilor mazé gáyel óiye dé 564 zon dahá zar, no buzó? Abar Gazar mazé gura fuain 58 zon maijjé Israile, ei ziyán Masjidul Aqsa asé, elaka yiánor mazé ekzon bái gura fuain moijjé, Israilor mazé gura fuain dui zon moijjé, Israilor zin moijjé ín beggún Hamasor waror zoriya, Hamase fight goronor zoriya maijjé héiniriya, moijjé héiniri. Yar badottún gór sára ói giyói dé manúic, manúicoré Israile zulum goronor zoriya gór sára ói giyói dé manúic 40,000or uore asé. 40,000 asé hoór Gazar mazé. Ar ziyán Masjidul Aqsa asé, ei eriyar atrafot ziyán zaga asé, yíanor mazé manúic gór sára no ó. Yuhudi ókkol gór sára no ó, mani Israilor mazé yó gór sára no ó. Ar 500ttú aró bec gór, 500ttú aró bicí gór tabá gorí félaiye Gaza hoódde cóor yíanor mazé, Gaza hoódde elaka yíanor mazé Israil ókkole bom mari mariyóre gór duar tabá gorí félaiye 500ttú aró bicí. Ar oinno zagar mazé gór duar tabá no ó hoór. Kintu Israilor uggúa Facebook page or mazé gór duar tabá óiye hoi dahár, Allahu alam, añí hoi no fari, kintu Al Jazeera report or mazé héndilla dahár. Yar fore aró diyan ekkán post onorare añí deháibolla buli kucíc gorír. Yíanor mazé hoódde zibá Gazar mazé zibá musolmanor jihador, jihad team or mani Hamasor zibá commander accíl, híbare Israile kotol gorí félaiye, Israile mari félaiye, en hoór. No buzó, yían ekkán bicí afsusor news. Ei Folostinottún honó bol nái, honó átiyar nái, honó military force nái. Ére Gaza buli, Hamas buli hoi uggúa mujahidin party turamura ham goródde hériyo. Hítarar uggúa commander mari félaiye en hoódde, yían ekkán bicí afsusor news. Yar badottún arek kada ziyán onorare Al Jazeerar mazé ekkada post, news share goijjé. Yían onorare deháibolla buli sair, yíanor mazé hoódde Folostinor zin dhaktor ókkol accíl, senior dhaktor, zin Israile mariyóre manúicoré gáyel gorí féle, dhoilla bodhoilla ói zagói de híinoré kermos hátil goríbolla, dabai ocúd goríbolla zin senior dhaktor accíl, héntu duwá senior dhaktor mari félaiye hoór Israile. Toi hé hísabe yían ekkada afsusor hotá, afsusor news, ocánti lage endilla news. Toi ocánti loiyóre onorar muntu, onorattú añár mukór uzu zana foré, añí bicí ocántit, añí sóiyi sóiyi Folostinir edde ar zibá Hamas buli hoór íbare fosón gorí de, íbare support gorí de, ére bútottún. Toi bicí afsus laiggé bái, añí ei jiníccán saiyóre, añáttun ei jiníccán dekíyóre, toi onorar muntu share goillám. Toi onorar ham óilde meherbani gorí ekká gorí share goríba. Zodi share goró de óile jiníccán viral ó, jiníccán aró oinno bái foijjonto foóñse. Añí Israilor babute zedún video banai, inor mazé añí income or uzu focus no gorí, diyan ekkán video añár haçiyó félaiye YouTube e, ar ekkada warning ó diyé YouTube e añáre, ziyánor mazé añí haça siñra deháilam. Buijjó né bái ain? Yar badottún ei Israil adde Folostiноttún zuddó kiyólla gorá forer hoódde hotá, zuddó gorédde kiyólla hoódde hotá yían onorá to buzó de hére bútottún. Ekkán jiníc onorá yían clear gorí buzí loó de ki hoilé, Folostinottún Israil loi hámaha fight gorá forer, hámaha zuddó gorá forer, zeéne fare héene tarár hók, Folostinor hók, kiyólla fura zobin Folostinor accíl de tolla, Folostinor hók Folostinor tulá forer. Islamor musulman ókkolor foila kebela Mosjidul Aksa, Baitul Mukaddos basa forer. Hattún? Yuhudi ókkolottún, Israelottún. Yián óilde Folostinor ham. Kintu Israel ókkol, Israelor dec, mani ziyán Israel hoiyóre asé, ziyán mazé Yuhudi asé, hítarattún duniya yiánor mazé ar honó zaga nái. Duniya yiánor mazé hítaralla buli ói honó zaga nái, hítarare honó decor refuji loibo diyó biccác nái. Europe-or country asé de híne maincé refuji loibo en hoó, Amerikaye refuji loibo en hoó, kintu thaimor uore ítara yó refuji no loibo ítarare. Kiyá en hoilé, ítara hottór biyadob de, hottór zalem de, yián Folostinor mazé ki gorér, ki no gorér, yián duniyaye sini faijje. Ehón ítarare support goillé yó, Europe country asé, America asé, ítara Israelore support gorí, Folostini musulman dec, musulmanor uore zulum goríbolla tarare support gorédde. Kintu tarattún zodi ítarare astara diya forer hoilé, astara no dibo, mani refuji óileyo ítara no loibo. Tóile Yuhudi ókkolottún koum basaibólla, dórmo basaibólla, zat basaibólla, nosol basaibólla bóliyoré, ei marna ya marna, zetún no more etún zuddó goríyoré, yíñot táa foribó. Yíantu zodi furai giyé hoilé fura duniyaittú furai zaibo. Kintu Folostinor musulman beggún zodi mori giyé hoiléyo, fura duniyair mazé 57-tan musulman decottún ekkán gilé goi, aró 56-wan táibo. 56-wan hínor mazé musulmanor honó obab nái. Musulman dec ín ehón gunzai táikke Folostinilla bóliyoré muúntu nuaiyér, zeilla goríyoré gorá forer héilla gorí no gorér hoódde hotá yiáno sóiyi, tarforóu musulman duniyaittú no furaraibo. Hé hísabe Folostinittún eddur dhoradde no, kintu Israel Folostinor zobinottú zodi ítara céc ói giyé hoilé, duniyair mazé Israel bóli hoi nam dóribolla Israel no táibo. Kiyá? Israelor oinno oinno ziín Isai, ki bóli hoóde, Yuhudi koum oinno oinno decor mazé asé, hítarare e decor pablike há félaibo, e decor musulman ókkole há félaibo, e decor oinno pablike há félaibo. Ar tasára zodi e házon tái zagói de óileyo, híte yó towatilla goríyoré nizor nam adde zat buzai félaibo, kiyólla noóile tará há félaibo. Ótolla bóli Israelottún ei zaga yíanor mazé Yuhudi ókkolottún zeéne fare héene táka foribó. Ekkán hotá, ar ekkán hotá yiáno asé de hoilé fura duniyair mazé Folostinor maincór supportor uore, Folostini ókkolor supportor uore fura duniyait, London, America, ar oinno oinno dec fura duniyair mazé hítara supportor mazé aiyóre, yahá tok ke Yuhudi ókkole dó oinno decor mazé aiyóre ítarar dórmor bodnam gorér, Israele. En hoiyóre hítara zodi Folostini support goilleyó, iínor dara kessú ódde nái. Ar iínore Yuhudi ókkole mani Israele báfer diyó nái, din bodin Al Jazeera report mutabek fottí minetot, fottí góndat attack gorát asé, Folostini ókkol cóhid ówat asé, Folostini ókkol zan diyat asé. Yían ekkán hotá. Arekkán point asé de fura duniyair mazé Israele super power buli hoi nizor nam tuail de, super power buli hoi goddari goijjíl de, nam loil de dec yíanoré uggúa cóñço mikká organization e, uggúa cóñço mikká mujahidine mari nizor defense system loiyóre ziyán bol goittó, super power ziyán bol goittó, yíanoré uggúa cóñço group e maron hoóde yían kéla hotá no. Israelor ijjot duniyaittún eéñti homi giyói, super poweror gal toiya mari no farer de no farer. Ar Israelolla boli, Israelolla ekkán beci bura news yían ó ki hoilé, Israelore Hamase zin rocket marer, news mutabek ín uggúa 1000 dollar lota fore de, héndilla dami jinis. 1000 dollar, yáni Malaysiar tiañ hísab goille dóro na 4000, 4500 tikka jinis, 4000 tikka jinis. Kintu Israele ósedde zin jinis asé, hín uggúa dollar tiañ, 1 lak tiañ, 50,000 tiañ fore de jinis loiyóre óser. Ar uggúa jinis ósite, uggúa Hamase mare de hín ósite, uitarattún duwa, tinnúa, uggúa, héndilla héndilla mariyóre ósa forer. Zodi itara cót cót mare de óile, uitarattú cót dui cót diyóre ósa forer. Ebala cót dui cót di ósedde óile lak lak tikka jinis. Aij foijjonto 2000-or uore rocket maijje buli hoór Hamase. Hé hísabe uitarattú 3-4 házar diyóre ósa foijje. 3-4 házar di ósa foijje de óile tarar economy, tarar tiañr hísabe, mal hísabe, doulot hodún loss ór hoódde hotá yíano Israele bála gorí buzi farer. Héndilla news ókkolor mazé fa zar. Toi dua goríba báiyain, añára kessú gorí no farir de óileyó, añára Folostinor supportor mazé, Folostinor maincór supportor mazé, Folostinor mazé mozlum asé de hínor supportor mazé añára awaz tuli faijjum, share gorí faijjum, dua gorí faijjum. Toi eddur báiyain, Rohingya Dream buli uggúa YouTube channel asé, íbare subscribe no goró de óile subscribe goríba. Rohingya Dream buli uggúa Facebook page asé, íbare sailé onora follow gorí fariba. Añí areggúa video loi, areggúa noiya zin update aiyé hín loi onorar muntú aiccúm. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Bye bye. Rohingya Dream Channel.